Chaw gaˇ chiˇ la ceˇ a pa-oˬ. Laˇ ve. Luˬ gaˬ chiˇ la ceˇ laˇ. Luˬ gaˬ chiˇ la ceˇ chaw ngaˬ. Ceˇ. Heˆ. Chaw luˬ. Nawˬ ve luˬ gaˬ chiˇ la ceˇ, nawˬ ve luˬ gaˬ chiˇ la ceˇ. Maˇ shiˍ la mehˍ le. Shaˍ ngaw mvuhˇ ma lu suhˍ yuˇ ve laˬ ceˇ, kanˉ te hpehꞈ jaˇ leh. Surprise te ve yaˇ ceˇ. Nawˬ ve tehꞈ, nawˬ ve tehꞈ na taˉ tuˬ a kaꞈ cawˬ ze la. Lu a miˇ ve tehꞈ ve baˬ hteˇ baˬ hteˇ lo tehꞈ maˇ shiˍ. Naˉ leh ve, Brian naˉ leh oˇ ve neˇ laˇ, a htoꞈ nawˬ awˬ piˇ neˇ nehˬ hk'aˬ le k'oˆ maˍ ve nawˬ. He really want it, but he doesn't know how to use the car. Ngaˬ teˇ maˬ nawˉ te a mehˍ le. G'aw li maˇ maˇ. Hk'aˬ nyiˇ ma leh le. How many miles? Go ahead, check. It's brand new, brand new. So, do you like it? Teˇ pawˆ lehˬ cawˬ mawˇ loˬ. Tacoma White Day 2021. TRD 4x4 Sport ceˇ. Teˇ hpaˍ hk'a kaꞈ faˍ hpehꞈ nawˬ shehˍ g'aˇ g'aˇ. Ngaˬ heh ciˇ maˍ maˇ nawˬ mehˍ. He really want it, but he doesn't know how to use the car, Abby. Kaꞈ la yaˇ ve kaꞈ chehˇ chehˇ law yaˇ. 'Cause I haven't used this kind. Thank you, thank you. Awˬ ha htawˇ taˇ ca mvuhˬ laˇ mawˇ ve. Lu ciˇ yaˇ piˇ ve laˇ tcuhˍ ceh, awˬ ha htawˇ ve a pa lu ciˇ maˍ law chi ve. Ciˇ maˍ yaˇ viˉ a naˉ ciˇ yaˇ viˉ. Nawˬ taˇ tawꞈ kaꞈ teˇ pawˆ leh kaꞈ te laˬ suhˍ kaꞈ laˇ. Oˇ ve teˇ a meh te ne, hk'e g'a yuˬ kiˬ a chi teˇ pawˆ leh, teˇ pawˆ leh kiˬ laˬ. TRD 4x4 Sport. Has a, Medliner. Chi a chi nawˬ maˇ mawˬ nawˬ lu taˍ laˬ nawˬ ngaˬ. Ngaˬ nawˬ lo k'oˆ taˍ laˬ nawˬ maˇ mawˬ. Oh, really? A poˇ ve naˉ ve a ma. Maˇ mawˬ maˇ ngaˬ hk'aw jaˇ laˬ. A pa kanˉ te naˍ jaˇ leh hpeh jaˇ leh, a yiˍ ve laˬ ceh chaw. A meh te ne awˬ ceh maˬ yawˇ a meh te lu a ve, Father's Day lu a yawˇ ve leh te, ve lu maˬ chehˇ maˇ cawˬ ve leh order te laˬ yaˇ ce. Hk'e te yaˇ nyi hteˇ la leh, a meh te lu laˬ. It's a sticker. Yes, right here, right here. I ordered it already. You know what? The other one? Look, ve neˇ hkawˇ chi long liˇ gaˇ ve laˬ. Long liˇ gaˇ ve. Hk'e htoꞈ k'o liˇ k'oˆ k'o meh liˇ tuˬ la. Chaw shehˍ hpaˇ maˇ geh liˇ htoꞈ k'o g'a heˆ la naˍ meh sawˉ e. A yaˇ nyi sawˉ heˆ. Ngaˬ shu a ve lo awˬ hpaˍ te leh dawˇ cawˇ e htawˇ a shu ve awˬ hpaˍ leh la. Chi teˇ a pa ve lo ceˇ a meh a shu ve laˬ e. Chi teˇ a kawˇ a pa ve twins leh hpehꞈ la heˆ teˇ hpaˍ. Tehꞈ mehˍ tehꞈ ve liˇ teˇ cawˬ hk'a k'awꞈ maˍ chehˇ tehꞈ. Teˇ a meh a shu. Maˇ shiˍ lo suhˉ la, tcuh hkehꞈ kaꞈ nuˇ hk'a laˬ yaˇ nyi. Congratulations. Mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve. K'ai na lo. This one is for special going only. A mawˬ k'ai hpawˇ e, a pa chi teˇ ciˇ k'o taw ceˇ awˬ suhˍ. A yi teˇ awˬ piˇ chi taw ceˇ. A yaˇ yuˬ ve laˬ yaˇ, a yaˇ. You always cannot shop it, that's why I can't tell you. Yeah. No, wait. Nature says I lie. That's what I go. You can't shop it, that's what I can't tell you. A pa lu ceˇ maˇ jaw te chaw te maˍ viˇ ceˇ ceˇ. Awˬ kaꞈ te maˍ viˇ ceˇ ceˇ. This guy is, you know what? This guy is so expert for harassment. Hk'e te nawˬ maˇ pa tehꞈ suhˉ cawˬ jiˇ kuiˬ a law ma. Nawˬ taˍ k'aw hk'e te pa suhˉ cawˬ te maˇ pa. Hk'e nawˬ maˇ te gaˇ hk'e te chi teˇ maˬ awˬ ve hk'e nawˬ cruise control geh teˇ mehˆ chi teˇ a tiꞈ awˬ hk'e te nawˬ taˍ law maˇ pa mehˆ. Maˇ te shu hkawˇ taw biˇ taˇ biˇ tuˬ mehˆ. Nawˬ maˇ chi cruise control geh chi naˉ ki leh chi liˇ ki la ve. Nawˬ la maˇ chi You see him? ve le ve. How is it? How was the drive? Perfect. Smooth. Smooth?